Video diario della cucina URTF. Buona visione. Ciao.